ассалаумағалейкум, берекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Аға жеңгелеріміз, құрметіне әнімізді арнаймыз, қабылдаңыздар. Бізбен бірге қосылып отырыңыздар. Нұр жауып тұрған көктемде гүлдере барсаң бөктерге қоңыраулатқан аспанды найзағай жаншып өткенде есіңе мені алғайсың. Сағай шаншып өткенде есіңе мені алғайсың. Қас бауыр бұлттар маңғанда орманға жаста барғанда арманда мені арманда деп мынау жалғанда есіңе мені алғайсың. Арманда мені арманда, мен бар деп мынау жалғанда есіңе мені алғайсың. Күлсең кәрі көгіл дейді, ода тұрсың ең, мына кісі мазақтап қашып кетсе қуып жетемайды ғой. Ұлын ұяға, қызы ұяға қондырды, қара шаңырақта мен қалдым. Құдайға шүкір, бір әкенің тәрбиесі 40 мектеп бере алмайды деген рас екен апа. Бір әкенің тәрбиесі 40 мектеп бере алмайды. Бәріміз өсірді, өнірді. Назарбай мектебі бере алмайды. Иә, Назарбай мектебі бере алмайды. Кішкенге дия алмайсың, пәлен төлен дия алмайсың. Бәрі істеп тойып тілек айта салайын десең, 100 жаса деп 100-ден асып кеткен. 120 жаса деп айта алмайсың, оған гарантия жоқ. Жоқ, нормально.
біз негізі әулетімізбен көп жасаймыз. Бұл кісінің әкесі де 108-ге дүниеден қайтты. Атамыз 108-ге дүниеге қайтқан. Мына кісі биыл 105-те, құдайға шүкір. Аллаға тәуба, Аллаға тәуба. Жоқ, ішіңіз қалған жоқ, сіз 120 жасайсыз. Әкеңіз өз ажалымен қайтыс болған жоқ қой, машинаға ақ кетті ғой. Бүтін салмағы да жоқ. Бірде жел тұрған кезде ұшып кетіп, Оралды шыға берші жерде жайық бойына табалып талған тұрмайды. Шаршап жүрді, амал жоқ. Қу әкең сынай. Сонлар ғой. Ойбай, сонлар ғой. Ойбай. Көрдіңіздер ғой, салмау жоқ, бір таяқта тұра бермейді. Шаршап жүрді, адам шаршап жүрді. Әкешің жынды болса байқ. Сәлі. Сәлі. Ау, ау. Ғабыл сәлі. Көке, осындамын, көке. Әке, осындамын. Ғабыл. Әу. Ғабыл қайда. Бірай. Көке, осындамын ғой, осындамын. Ғабыл. Әу, көке, осындамын. Чәлі қайда. Көке, осындамын, осындамын. Ұлбике қайда. Енді қызын даусын қайтып саламын. Ұлбике қайда, жалғыз қызым қайда. Көке, осындамын, осындамын. Осындамын қой. Ұлбике, алқасын бітесің бе сен? Сен даусын. Грип. Грип боп қағам, көке, грип боп қағам. Сәби. Әу, әу, көке, әу. Әу, не дейсіз? Мені алдама. Сізді алдамайын, алдамайын, көке, алдамайын. Ертең жұма. Иә. Келсем ертең кетейін. Қайға кетесіз? Армия. Сізді алмайды армия. Лағым баласам шақырып. Шақырайын ба? Қайырласып қалайын. Ой, жаман сөз айта бермеңізші. Перзент деген көздің нұры. Перзент деген көздің нұры менің жасымды берсін. 105-ге келдім. Өле алмай жатырмын. Мені атып тастандар. Қойыңыз, қай айдан айта бересіз? Үйді айта бермесіңіз? Бала шағамды шақыр, ескеп қалайын. Қайырласып қалайын. Сәби. Әу, көке. Хамит қайда. Ха, шақырам, көке, шақырам. Хамит қайда. Шақырам. Хамит қайда. Ой, шақырам. Ұлбике қайда. Келі атыр. Шақырам. Қазір, өзіміздің чат бар еді, дәулеттің әулеті. Әкеміздің аты дәулет. Чаташып қоғамыз дәулеттің әулеті. Шақыр. Тезгеңдер әкем демі кетіп қабатыр. Әкем демі кетіп қабатыр. Тезгеңдер әкем демі кетіп қабатыр. Үй атпасаңдар. Ей, тошны өлді ма, қайта-қайта бара беретін шама жоқ, тошны өлгіні шақыры. Қалай-қалай жүресің, тошны өлді ма дегенде естіне да, шығандарсың мен өлтірейін ба? Әке бау, әкемден айрылып қалдық ба, әке ба? Әй, әкем кетіп қалма, жылқымды айдай берейін, жылқымды соя берем, жылқымды соя берем ондан. Е, сойма, жылқымды соя, өзім 12 жылқы сойдым ғой. Бәр мені құтылам, ә? Жоқ, көке, келі атыр, келі атыр. Мені атындар. Үлкен балаңыз келді. Ақымай, ақымай, ақымай. Ақымай, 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 ақымай. Қызларсаң, дұрыстан жылашын. Ой, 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 ой. Осы мен бір айда 12 мәрте шағырды қой, жылай-жылай, жылай емейді қалтық қойғасын. Ақымай, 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 ақымай. Ақымай, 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 ақымай. Оқымай, оқымай, бұларын қайтын. Оқымай, оқымай, бұларын қайтын. Тұры қой, әкімші. Мен саған өлді деп айттым ба, демі кетіп қабатыр, демі де. Ей, ой, әкі қалайсыз. Ей, жаным әкім, қалайсыз. Хамитпісің? Ей, мен қой, хамитпін. Құлыным, ей. Құлыным, құлыным, бала бар. Мен 105-ге келдім. Бұл 80-ге келді. Үйленгің ба сен? А? Үйленгің. Ойбай, үйленгіңіз. Немере шөбере бар ғой, әке. Қалайсыз жағдайыңыз жақсы ма? Наша. А? Өтлемін, наша.
Бұл кісінің көзіне әлі балапан біз әлі. Құлымыз, 80-ден өзі де таза. Балапанын демесе? Құл сәбиін елінде иісі шығар. Құлымыз. Құл сәбиін елінде иісі. Бітсен, әкем көзі балапанын деме, кәрі тауқпын дезе. Әй, қалай, әкеміз барда біз баламыз әлі. Қалайсыз, жағдайыңыз жақсы ма? Нашын? Әй, сонда өзім сезімем. Кеше түс көрдім, әке. Түс көрдім деймін. Кімді көрдім? Түсімде атамды көрдім, сіздің әкеңізді. Не дейді? Әкеңіз маған қарап, маған қол бұлғап, мені шақырып атыр ғой әкеңіз. Мен әкем ба? Иә. Сені шақырып атыр ма? Иә. Мені сұраса көрген жоқ. Сексенге келдім ғой, әке. Сенің тойлы шақырсам бар. Ойыңыз әке. Сексен деген тойлы. Мұна заманда сексен деген той. Атам шақырса шақырса бар. Мені шақырса барам шақырмайды. Бұрам мені сұраса үйде жоқ. Әке. Құлымен. Сенім сізден бұрын мен қалай кеттім. Сізді жайғастырайын, содан кейін ұят болады, жол сіздікі ғой, әке. Жоқ, бітсеңдер суырлы па, десеңдер. Әке. Сен бар, әке, ағын сенесің, сексен деген қойын. Әке, сосын әлі күні тағы да түс көрдім. Кімді көрдім? Айдалада адасып жүр екенмін. Сөйтіп, оу, қырдың басында әппәк ақ отау киіз үй тұр екен. Ішінен нұр шашып тұр. Есікті ашып қарасам, төрде шешем отыр. Сіздің әйеліңіз, кемпіріңіз. Құлай, жәннатта екесің ау. Әппәк әдемі киініп алған. Жұмақта. Шешелерім жұмақта. Тығыршықтай боп семіріп алған. Жағда жақсы, жағдай, жағдай жақсау деймін. Ой, құтақа пичан емелік. Сонымен қасында сіздің баяғы қайтыс боп кеткен бір топ кластастарыңыз отыр қасында. Арасында Сапарбай бар ма? Сапарбай қасында отыр. Ома. Ешкен ақыр табысып тұр. Мені атыңдар, қағаз жігеріңдер. Бейге жаңғысап бақаматтар, бұтсын шығай. Әке, шеше, анашым деп ұмтыла бермем, Сапарбайдың ғайсызданды ма, кәт иттің баласы деп қуып шықты, содан оянып кеттім. Аллах, ең атыңдар, маған шығаның жәрісін беріндір. Қойыңыз, әке, қойыңыз. Сапарбайдың ғазын арасы шығайыңыз. Әке, мұнау қартайғанның белгісі ма білмейді, мұна белім шамшетсіздікі де сүйке ма? Жаға, әкем ау, әкем ау, әкем ау, айрылып қалдық ау, әкем ау. Айбай шешек, айбай шешек емі қой. Әкем ау, әкем ау, жарығым ау, алтыным. Әр қалайсың бірі, жағдайлан жасын. Әкем, ойбай жаным, әкем, тірекесіз қой жаным. Ой, дәу жаным. Әкем, сізді уайымдайым деп асып кеттім мен, әкем. Аман, есен. Қабат емес мүс, семіріңіз нені ғой, семіздік күнгесі ғой. Жақсы, жаным әкеу, алтыным әу, қауқарыңыз. Жәмейдің. Қабит келді ма? Жаным әке, қалайсыз? Әкем кетті ма? Жылқының аяғын байлап, жығып дайындық бөйді, сөй берейін ба, не қылай? Тірі әке, тірі. Тірі әке. Әкем, тірі ма, көгі, не қылай? Кеш батқан шығетсеңіз, қарам ойбай, жылқы сөйтіп сөйтіп. Жылқын емес, мен қойсыз. Жылқынан ұят болды, қашан өм әкемді. Не деймін, кетпейін, қайтып өтіресің, қайтып өтіресің, қайтып өтіресің, қайтып өтіресің,
Менің жасымды бер. Ал мен айтқан өзгесі. Менің жасымды бер. Ал мен. Бәріне хабар бердік бей. Мен сияқ. Ой, бұл. Жалғыз қыз қалдан ұл бекен, ұл бекен, көлімен нарасын нәсіп алатмаңыз. Кеш естедім, бүгін жыладың не бұл бөрдісі қалатын болға. Жыланға, құлымен, арпа ішінде бір бидайын, төрт ұлымның арқасынан осында құлай берді. Қыз жанашты екен, мұналарын қатыны мен іш кейімді жұмай. Мұнлар керкеде. Мұнлау қызым Тимур Құлтан сайғыл әлпештіп сәлем қолын мен. Әке! Қолын мен. Өткен жыл мамам қайтыс болған кезде мұналардың қатындары бүгіл еттердің бәрін алып кетті да? Ертең сіз өлгенде жетісінде еттерді мен алайыншы. Етші көген бәлі ғой. Әй! Жәмет! Әбет бұма бәлі? Қағар әлісі бәрге, бәрге сіндір ол. Жәмет көсін, ғабет көсін, жәмет көсін, мен үшін етсіндір. Әй, еттер! Қызды үрешіптен, қызды үрешіптен адам мұңбай. Қызды ренжітпен де, қызды ренжіткен адам оңбайды. Сен ана жылғы тір ма? Тірі ғой, байлақ қойып әді. Сон бүтіндей мұна ған бес. Өзім сойып алам. Өз сұрайым. Не? Аяқ қойып әдісі ма? Не? Жоқ, жемін шөмін бәрін бес. Құлым не? Құлым не? Сен жылғы сенікі. Сен кеңен мен жүз лауазмасым, жылғы жүз лауазмасым. Жоқ, әге одан кейін. Тошында қашан өлетіңізді айтып қойыңыз ба, ары бер, келіп кете бер, проезге де ақша Құлым дәрем, менің жасымды дөр. Аумин. Жүздеске келдім. Менің айтайын дегенім. Менің айтайын дегенім. Чатарда сиып жатындар. Не дейді? Чатарда сиып жатындар. Банамыз қой әлде. Чатарда сиып жатындар. Жатарда сиысып, сиысып деп айтсаң шы көке. Бір-біріне бауырлан болындар. Сиып дегеніз. Енді жүзбесіге сиып, сиып тажыды мен асаны. Жатарда менің айтайын дегенім. Бір-біріне бауырмал болындар. Бірінге бірін дегенде сиып жатындар. Сиып. Сиып, бауырмасынды болындар. Еші шақырдыңыз, әке айтыңызшы. Не үшін шақырдың? Не үшін? Құл тіземді құшақтап отыра беремін. А? Не де? Не дейсіз? Мені жалғыздық шаршатты. Аха. Әй! Ымға түсінбеген, тымға түсінбейді деп. Не? Әкеміз өледі, өледі деп шақыра бергенше, әкем жағдайын білмейсің ба? Қандай жағдайын сен соң көрген оның мен? Әй, құл тіземді құшақтап, жалғыз өзім сүре, өмір сүре берем ба дейді ғой әкем. Кемпір әперде батыр, кемпір! Сен өзің басың істей ба, жүзбестегі шалда қаяқтың кайпы? Ба, бақсы бол кәрі, жүзбестегі адам бол! Тоқта! Менің кәйпімді жұмыстарым болмасын. Болды, әке! Өлмегесін адамға бір кәйп бір. Әке, болды! Бәріңді өсірді, бәріңді жеткізді. Әй, ұлды ұяға, қызды қияға қондырды. Әкеміздің айтқаны заң. Әке, әперем. Әй, есің дұрыс па, кімді әпімекші? Тәріштірей. Менің бір кластасым бар, жесір. Соны әперем сізге.
Қаншада? А? Қаншада? 80-де, 80-де. Нормально ғой. Ой, әке, сізден... Малалет қатасын. Сізден 25 жас күші қой, әке, 80-де. Кәрі ма? Онда әке, менің бір көршім бар. Күйеуге тимеген, бала тумаған, өмір күйеуге шықпаған, 69 жылғы отырып қалған көршім бар. Жасы 50-де. Қыз ба? Қыз. Неге? Енді басы боса, соны көрейік дегенім ғой сізге, ола ма? Ол қаяқта. Менің үй жағында көршім ғой менің. Онда бүгіннен бастап сенің қолыңда тұрамын. А, бұл, бірақ сіз ол жаққа баруға шаманыңыз жоқ қой. Ей, қайға баратсыз? Әй, қайға жоқ қой, әке. Қызды айттыру, ол. Мен жүрмесе кеп, қызды айттыру жігітті. Әй, ойбай, ойбай. Шаршады жіберем. Көке жан, жүрмесіне ба, кеп қатын алып өліп қап түрмесімен қалып шоным. Ол тәрем. Ал, ал, ал. Қайшын ба? 69 жылғы 50-де. Сенің қолында тұрады. Ол. Сен алып кетсін. Ол, алып кетсін. Арғарғап жүрді, күлін барып еді. Әй, ағайын, әкелеріңіз аман болсын. Ата, ана, бар жерде үйде қазына бар. Қарты бар, үйдің қазынасы бар дейді. Қазыналарыңыз аман болсын. Әй, болды әке. Үйлендіреміз, ертең тойға келіңіздер. Столдар дайын, кола фантаз дайын, қазғарталар бәрін салынған так. Қарлығаш, на столдардың бәрін жөнді қойындар, қаршы? Қазақтың тойы қазғартан көбейтіндер. Так осында Оралда Ағниет ресторанында официант болып жұмыс істеп отырмағайындар. Жасым 37-те, 82-ші жылғымын, ең кәрі официант мен екем. Бүгін бір керемет кеш өтейін деп атыр. Менің мектеп бітіргеніме 20 жыл болыпты. Класстастарымызды көрмегенімізге 20 жыл болыпты. Бүгін класстастардың басын қосып 20 жыл өткізейік деп отырмыз. Бір қызығы мен істейтін кафеде менің сімедіме түсіп қалды. Қайта мен тиіп қашып жүріп тойлатам қазір енді. Класстастар келеді, бәрін айттық. Біреу ана қалада, біреу мына қалада. WhatsApp-пен әйтеуір. Айта берсек, әңгіме көп, класта бір аман тұрып шәрбат дейтін қыз болатын. Сұмдық красавица енді анау. Кластың бәрі ғашық. Мен не істеймін? Екі бет диктатын жазып беремін да бетінен бір сүйем. Жақсы оқығам ғой. Ол қызды да шақырдық. Қазір Құдай қаласа келеді. Бәрі келеді та, класстастар келеді. 20 жылдық. Ай, 20 жылдық жанайын деп тұр. Мектептегі балдарды барға класстастарды көрмеген 20 жыл болды. Официант, осы жерде бір 20 жылдық болатын балдар келді ма? Әй, официант деп қоятын, әй, жыпылық! Әй! Досым, ей, мен қой. Кластасым. Танымадың ба? Мен қой, досым. Атың кім еді сенің? Ей, мен қой, мен кластасың, мен қой. Бірінші әріпін айтшы. Ей, бірінші әріп, тапшы. Екінші әріпін айтшы. Ей, досым, екінші әріпін айтсам, ұят болады, досым, ей, мен қой. Атыңды айтшы. Ей, мен қой, досым, аман келдім. Аман келді. Класта болған жоқ вообще. Досым, қазір тұра түсіп. Кімсің сен? Мен қарашы, 11-ді бітірген кездегі суретті көрсетемін. 11-ді бітірген кезде. Ей, ләңгі! Ей, мен қой! Ей, ләңгі! Қалайсың? Ләңгі! Сепалат, сепалат! Ей, мына менің ләңгі деген кластасым. Бұны кілішкісі ләңгі. Ей, Құдай ақы, сенің Амангел деген енді білдім сенің. Ей, досым, әкешім азан шақырып болғанда Амангел сен тұр ғой ләңгі деп. Ей, неменеге официанттың киімін киіп алғансың сен? Ей, мен осында официантпын, даяшым, тамаққа, тазалыққа, музыкаға бәріне мен қараймын, байыздым. Сен сабақ беске оқыдың ғой сен? Енді бала кезде бәріміз беске оқыдық, ей, даяш қазір официант. Қайрашы, қайрашы. Ей, анау, шәрбат келе ме, шәрбат? Опа, ей.
Сен де шарбатқа көрдің. Эй, дос, келет, келет. Эй, шарбатқа бәріміз ғашық едік қой. Ғашық едік. Мә, мен сумкасын арқалайдың дұғым, дәу сумкасын ше. Қойшы, өтірге етпіс, сен менсің бейтеді. Қалайсың, эй, қайша, эй, шарбатты қолан көр, эй, Көке, кешіріңіз. Бұл жерде 20 жыл қодым деп отыр. 40 жылдық келесі кафеде айып етпеңіз, көке. Көке, кешіріңіз. Меш айт етпеңіз. 40 жылдық келесі кафеде. Мәңгі қалайсың, ә? Шүкір. Не жаңалық? Бағам, 40 жылдыққа бар дей ма? Мен қартайып қалған ба? Осылар процессім ғой мен. Бірақ бұлардың сөзінің жаны бар. Мен ауылда мен ақ кеттім. Класстастардан, сыныптастардан мен ақ қалдым. Қарты әкем мен анам бар, тастай алмадым. Қожа болдым деп отырмын. Ауылда, еші ауылда емес, қойшы ауылда сон, жанында айын ордамыз. Классыстарымды сағып көрім. Ей, жыпылық! Ей, жыпылық! Ей, менің атым өзді! Ей, жыпылдай берме, жыпылық! Ей, мен танымадым! Ей, бұны кілешкісі жыпылық! Ауыл, өз әйтті өп, қайда әлі я! Ей, мен танымадым сен! Кімсің? Танымадым. Кімсің? Я осы кісі болып кетесіңдер класстастарын танымай. Ө, танысам таныдым деп танымағаннан кейін танымадым, мен танымағаннан кейін танымадым, мен танысам таныдым деп танымағаннан кейін танымадым, бір танысам таныдым, танымағаннан кейін танымадым деп ойлаймын. Танысам таныдым, танымасам танымағаннан кейін танымадым деп танысам таныдым, танымағаннан кейін танымадым, танымағаннан кейін танымай. Енді мен болып кетті, кетесің майсың сен. Танымадым ба? Танымадым. Мен танымадым. Кластың бірінші атаманы кім еді? Сыныптың бірінші атаманы кім? Бәріміз атаман болдық қой кезінде. Е, класта атаман жоқ еді, жыпылық қой, өйтіп айтпа. Атаман сөз. Атаман. Класта атаман жоқ еді, жыпылық. Ешкім жоқ атаман. Ешкім қорықпайды. Жігіттер өскен, атаманды ұмытып кеткен. Енді аман жоқ, еске түсіреміз. Қайтып түсіреміз. Бая бала кездегідей. Тану! Таңдым! Кім? Құни! Құни деген здоровый болады. Айтылмаған оған үшін. Здоровый болса, қартайдық не болыпты? Сен тарамай ақсың. Көгі кімсіз сіз? Ашы ұлдар керек па? Ей! Ей! Елші! Құни, брат! Құни! Атама мына деп таңдым, зигзаг. Ол, ол, зигзаг деп таңдым. Құни, жат, дос. Дос, дос. Құни, қалай? Мен бұларды сыныптастарым. 11 жыл бірге оқығанбыз. Бұларды мен сабағам кезінде. Парта-партаның ортасын өткізіп, мамалатқам. Мама, мама деңізге. Мамалатайын ба? Мама, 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 мама. Режия сұрыптайсын. Мамалатқан олда. Мамалатам ба? Атына таба соқсың. Класта режия сұрып. Кеп қамшырын. Қалай сіздер? Қалай, танымай қалқы. Бірақ мұрақ мен сразу танды ме? Оғы, сіксәр. Нелің сұлыптастары? Ей, қалай? Ей, жыпылық, ләңгі. Ей, қалай сіз? Жақсы мен әзеді, ей, бау. Бәрі, кім үшін келді? Кім үшін? Біз үшін? Жоқ, сендер үшін келді жоқ. 20 жылдықта кім үшін келді? Біз үшін келді. Алғашқы махаббатым. Аман тұрба. Шәрбәт. Ай! Аман тұр ба Шәрбәт деген қыз болады. Шашы тобықтан келеді. Әйтсе? Шашы тобықтан келеді. Баян Есентайлар оның жанында ұйықтайды ғой. Тұрамай қалады. Мамай? Индияның қыздары сияқты. Айтсе, сен де ғашық. Мен де. Шынды айтсам, 20 жылға сол үшін келдім. Мен енді қойшы ауылдан келдім. Екі өңізім бар, бордақылап отқан, семір тұтқан. Қатын айтты, қаққа барасың 20 жылдыққа. Ей, жылына болатын бір 20 жылдық. Деп екі өгізімді базарға саттым, бордақы. Екі өгізімді. Сеттім де мынаны алам. Алтынды сен таза алтын. Құрыс па?
бала кезіндегі арманым мен ақыр жеттім. Таз алтын. Өзі қалай қалай? Қалай, не қызмет? Мынау біздің Чыпылық деген класстасымыз. Не қызмет? Мен қазір Түркістан облысында үлкен қызметтемін. Не қызмет? Админмін. Сен галстугыңнан қорқамын мен. Мен қаласам кіргізем, қаламасам шығарам, құни. Айтып тұрмын ба, қаласам кіргізем, қаламасам шығарам. WhatsApp-та админмін мен. Жай, мен енді ауылдан келдім, ол админ, садмин білмеймін ғой. Қаласам шығарам, қаласам кіргізем. Значит, сен мықты қызмет. Сұмдық. А? Сен не қызмет? Досым, мен осы кафеде официант. Даяшым қазақшасы. Музыкаға, тазалыққа, ыдыс табақ бәріне жауап беремін. Әне ыдыс табақ стакан? Енді осының тазалығының бәріне жауап беремін ғой. Қатын несің? Қатын үйде досым, жатыр қатын үйде. Қатын демекші бір ай болып үйленген. Бір еуімді тойынан таппадығы номерлерінде жоқ, әлі кемедіңдер ма дейді, түсінбеймін. Енді үйлендің ба? Бір ай болды тойынды. Қашан үйлендің? Енді биыл бәріміз ол жеттіміз, ол жетке үйлендің. Несін үйлендің? Тым қалмапты. Мен қаласасын ғой. Осы жетеге үйлендің ба? Жүріп қаппыз, жүріп қаппыз. Енді мен бармай қалдым тойынға тілек айтайын. Әманда. Әманда қуанышың құтты болсын. Ошақтарының алауы мықты болсын. 37 жыл құшақтаған жастығыңның қатынға айналуы құтты болсын. Табадалың қамап деді осы. Өзің қалайсың, құни, өзің қалайсың. Балашаға қанша болды өзіңде? 18. 18? Ойнап айтам, ойнап айтам. 13. Біз енді қойшы ауылдамыз, ойнап айтам, 13. 13 бала деген? Қатын бірдеңе салдырып алып та тумай қалды. Біз білмейміз. Қойшы ауылда не білеміз? Бірдеңе салдырып та тумай қалды. 13 бала шаға бар. Қой мен қой, мал мен мал өзіміз. Қалай өзің? Жақсы аман есен. Мен бар. Жігіттер, жігіттер. Жігіттер, ассалаумалейкум, рахматуллахи уабаракату. Көке, уағалейкум, ассалам. Құдай тамақ келесі кафеде болып жатыр. Бұл жерде 20 жылдық шатасып кеттіңіз ғой деп айып жатыр. Жоқ, түсінбедіңдер жігіттер. Жігіттер, ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Көке, қатын қыран төбеде ғой. Жарты бас. Тоқта. Астапыралла, жігіттер, не айтып атсыңдар жігіттер? Әлхамдулилла деп сөйлейді, мен қазір жарты бас емеспін. Мен қазір Меккеге барып келдім, қажымын, бес уақыт намаздан жігіттер, мынау бәрін тастағам қазір мен. Ой? Не айтпасыңдар жігіттер, әлхамдулилла. Астапыралла. Мынау біздің классасымыз, бізге темір үйреткен кім? Жарты бас. Бізге насып айтқызған кім? Жарты бас! Журналдың мектебіне өтеген кім? Жарты бас! Жарты бас! Сегіз сәттен сотап кеткен кім? Жарты бас! Жарты бас! Жігіттер, тоқташ! Тоқташ! Жігіттер, өткен күнәні еске алмаңдар, өткен күнәні еске алған сайын күнә жазыла береді. Астапыралла, не айтып тұрсыңдар? Мен қазір қажымын, бес уақыт намаздан бәрін тастағанмын. Ой! Жарты бас, қажымын десең? Жоқ, ой, басым бүтін, ассалаумалейкум, құдай сен ба? Қажы болып кетті. Бұны қажы болады деп ойламаңыз. Құдай сен ба? Мен ба? Йо, сол үй өзгермепсің ғой. Дата болып бейіпсің деген қасым шалдарды әлеген жүзім ба? Бейіпсің деген қасым шалдарды әлеген жүзім ба? Енді қойлардың алдына кім шықпайсың ба? Андасын бірген жүзім. Біз енді қой ауылынан басып қайғы шығасың, 20 жылдық. Бүгін киім шықтым қайттан. Екі қарат кетіп тұр ғой дарып. Үйде кеткісін қарсайын бас қолып дейді. Жігіттер көті қошып мен әзіл қасаспансын. Құдай қарасай, Алланың құдіреті шексіз. Алланың құдіреті шексіз қарашы. 20 жылдан кейін төрт көз.
еші әлі ремен тақпайсың мәне? Ремен тақпам, әлерген бар күндің мәне. Бір көтерім болу. Ағасай, білікші. Құдай, қараш, құдай, 20 жыл деген жолықтымыз, әлхамдүрлі Алланың құдіреті шексіз ғой, қазір жігіттер. Көрдің бе, төрт көзіміз түгел жиналып тұр. Не, шәрбат келе ма? Шәрбат келе ма деймін? Шәрбат қажыларға болам. Алайды. Кім айтсаған қажыларды адам істер? Сұлуды сүйу сүннет. Соған бала келді, ондай сұлу қыз жоқ еді ғой. Ақша. 20 жыл. Сен де қашып. Ей, ұйықтай алмайтын ғой, мен ұйықтай алмаймын. Шәрбат деген қыз. Ей, жігіттер. Мен де бір өтініш болып тұра жігіттер. Мен ол вебсайтта шәрбаттан вальс біле алмай қалдым ғой. Ей, жігіттер, 20 жыл өтті ғой арада. Қазір шәрбат келсе, бірінші мен бірінші вальс білейінші. Шәрбат, бірінші шәрбат келсін. Ал бастай болса сен білесің. Нормально болса мен білемін. Қандай болса да білейін мен. Өдемде тұр. Өдемде тұрам мен. Былай қыламыз. Так, бүгін бізге 20 жыл. 20 жыл деген бір адамның ғұмыры. Сұлтан Махмұт Торайғыров 20 жасында қайтыс болған. Демек біздің ортамызда Сұлтан Махмұт Торайғыровтай ақын өтпеді. 20 жыл анау адам, анау мынау адамның өмірі емес. Біз былай қыламыз. Бірінші қайтыс болған апайларға, ұстаздарымызға, ағайларға құрметтанамыз. Бірінші. Өлі разы болмай тірі қалмайды. Екінші. Ауылдың мешіт көнерді. Қош. Ауылдың Алланың үйі ғой, мешіт қой ол. Давай бәріміз соны мешіт берем, осы жасап берейік. Давай. Мана десің. Есептедім, соны бәрін есептедім, ақша жинадым мен. Қанша жинадың? Ақша жинадым мен. Қаншадан жинадың? Есептедім да, былай 60 тен десем аз, 70 тен десем аз, 80 ол вообще аз. 100. Давай! 100 мыңнан жинаймын. Давай. Өмірімде бір болатын 20 жыл давай айтсын деп. Ауыл үшін жинасын. Мен үшін емес, ауыл үшін жинасын. Біздің ауылдың балдары қалай? Класта өзің жинайтыннан доказа жинама. Иә. Бізді мазаламасақ та келгендер. Қалайсың? Қашадан жинадыңдар? 100 мыңнан. 100 мыңнан. Мына жерде 300 ақ. Ей, тоқта қалай 300 мың? Мен де соған таң қалып тұрмын. Арамызда кілсе бар. Берсеңдерші. Төрт бала тұрмыз, 300 мың жиналады. Кім бермеді? Кім бермеді? Кайсыға берсеңдерші. Мен бердім. Аха. Сен бердің. Бердім. Сен ше. Бердім. Ей, кім бермеді? Ей, чипалық берсе. Мен жинап бердім ғой, бәрі қосып. Сен бердің. Бердім мен. Сен бердің. Бердім. Мен бердім. Берсе әлі. Бердім. Және кафедар кезіп отыр. Ол берді. Бердім. Сен бердің. Мен бердім. Сен бердің. Ей, жақсы. Астапыралла, не айттыңыз? Жігіттер бердім. Көрдім ғой. Мен алдамаймын мен. Есептеші. Біреу бермеді. Ой, сәлеміз бе, апай. Танымады, өзім. Мектеп кезімдің приколындайды. Бір мәшіне келеді, дегені бауырсақ, осын өткен бәріміз шиқан шығып ауырсақ. Жағын қарсын. Жөте танысыным. Танымадың ба? Кім? Сәлеміз бе. Сәлемет. Біздің ұстазымыз, апай. Кім? Физика пәнінен берген. Ол жалғас апа. Апа кешіріңізші. Жоқ. Танымадыңдар, таппадыңдар. Онда математика пәнінен берген қайтыс болып кеткен бибеш апай. Қайтыс болып кеткен әруақ біз оны жетіп тұрған. Құни. Мен таныдым. Мүтпендегі жетіп айылдың мамасы. Қойыңдар. Танымадыңдар ма? Кімсіз? Мен ғой. Кім? Мен. Шәрбат. Шәрбәт! Менің сұлулығымды көр, талып қалды ғой. Құни тұр! Құни! Өзіңе кеш, Құни, өзіңе кеш! Шәрбәт! Ойнама! Сен басыңды? Мен ғой Шәрбәт! Аман тұры бар! Баяғымда шашың қайда сен? Шашым күйіп қалды, түсіп қалды. Айттым ғой саған, Құни! Алланы құдіреті шексіз деп, Алла! Еші келдім 20 жылдыққа. Сен өзің келдің ғой, мен екі бөгі сатып бердім.
Осы үшін екі ұғы ұстап келдім. Өй, шәрбәт ішімен сен ба? Мен ғой? Шәрбәтіне шірек болсын ғой, жаным ол. Онда шәрбәт, біз қоя кірші, сені 20 жыл бойы күткен бір жігіт бар. Чай күтпеген. Бір вальс білесем арманым жүрткен жігіт. Бір вальс білейін бітті. Кім? Айтайын ба? Айт. Жыппылық. Е, ойнамай жамай, ой. Е, біле. Өте, құрай деген әпе. Біле, Самат, Самат, Самат. Самат қайда? Самат. Ана оны. Самат, біздің кезіміздегі вальс барады ғой. Моды вальс. Таня Буланова. Ортада Шрек пен Фиона. Бай-бай, усни мой мальчик, ночь пришла. Маған болмайды деймін, маған болмайды. Езаи, Демир, өшір, табат, өшір. Болмайды мәм, денес маған дейбет ұсылды ретін алып келем. Шырек, шырек деппің ол шарбат. Басын жұр? Білмейім ғой. Дәне талат жер қажерде. Құманда бәр су тасып ол несін ауызын? Қалайсың? Жарты бас қоғады екен ғой? Жарты бас деме ол? Жарты бас қазір қажы. Жарты бас ба? Қажы. Көк құтан келдің ба? Өп, бәсе. Құтты қыз келдің. Бізі класта ең сұлу қыз осы шырек болады. Шәрбет болады, шәрбет. Шашы толықтан келеді, шаш қайда? Күйіп қалды ішкі шашы. Дестерін күйіп қапты. Ең албасты оны бегеде шақырмайтынбыз, ол қыз екен ол деп қарамайтынбыз. Кресесі қандай? Битбас. Битбас. Мұрынбоқ. Мұрынбоқ. Көкқұтан. Көкқұтан. Ол шақырған жоқ біз ғой. Шақырмайық. Е, ол келетін беті де жоғын. Шірегің қандай ол қандай ғой? Сонай ба. Келмейді ол, келмейді. Қалайсыңдар, кластастар? Не дейді? Қалайсыңдар, кластастар? Е, қиу. 10 жылдық жоғарыда батыр, барайын алайын. Е, тоқта. Астағфыралла, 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 қарама, ей, қарама, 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 күнә болады, қарама. Қарамасаң, өзің қарама. Менде нең бар? Төмен қарама дейді. Нең бар өзің не емісін? Біз қараймыз. Здравствуйте. Добрый вечер. Қалайсыңдар? С Новым годом, да. Сюрпризім, суралам. Түк өзгермепсіңдер. Ау? Түк өзгермепсіңдер. Со, мәмбеткелеріңше қапсыңдар ғой? Кім дейінше? Мәмбеткелеріңше деймін да, қала-қала шал бар, мойындағы шынжыр. Біздің класта мәмбет деген бала бар мен? Мәмбет деген бала жоқ қаласын. Кого жүдетті де қайды? Жо, танымадыңдар ма мені? Кім сіз? Жо, қалай танымайсыңдар? Таныдым. Кім? Таныдым. Кім, кім? Я вас знаю. Кім? Кім? Выше звезда. А ты че? Шоу-бизнес звезда. Е, чипылық кінәлі ғой бәріне. Е, ойдағы да чипылық. Сен жаңа айтты ғой, қаласам кіргізем, қаласын шығарам деп. Бізді 20 жылдыққа шоу-бизнестегі звезданы алып келгенсіз. Әншілер, әншілер. Қай әнші? Кім? Мынандай сатырақ костюмді екінің бірі кимейді. Кім? Кім, кім? Мынадай шатырақ костюм, екінің бірі кимейді. Қымбат костюм. Кім ол? Кім ғой мынау? Айшы. Қайрат Нұртас. Қайрат. Сол. Қайрат еркек сол. Еркек қой ол. Еркек қой. Костюмді қарап тұршы. Еркек деймін, еркек. Мына қыз баласы. Онда ерке. Ерке Қажымхан. Ерке Есмахан. Соның қасына бірінші рау деген шарты жөнді қыздар жөнді ма? Жарты қас қуа бермеші, сіңілім кімсіңе? Кімсіз? Құтты қыз бұл. Кім? Құтты қыз! Көк құтан битбас! Саған айттым ғой, Алланың құдіреті шексіз деп. Алла, Алла! Мынаның ауласы колонқы жақта ма немене біле? Қыбыла ол сияқта ғой. Қыбыла сояқта кеніне өверімсің ба? Мен ашықталдым. Кутя!
Действительно, Аллах құдыреті шексіз екен. Кім? Самат! Таня Буланның вальсі қайттан басынан бересің ол. Билеп қалай. Эй, өшір. Эй, қазы. Ау? Сен мұнау не? Сен қазы емесі. Ой, өне, бұлай бейді, мұнау не? Сен қазы. Күтеге батқанда. Күтеге батқанда. Бәл? Тәп, бұлай ұламыз. Күте қос кердің. Жаным, мен сені бұлай бұл деп ойламадым. Өзінде ойланып. Жетімбай мұны болмасын, неге келдіңіз? Мен сізге арна бір өлең оқиын. Қош. Өлең айтпайыншы. Айта. Айна жылында ауылдан бір шығам, бүгін бір қуаныш болып отырмын. Сізге арна бір ән айтайын. Ал сен оригиналсың. Ал мен! Ал сен табиғи малсың. Ей, қой, ұят болды ғой. Қойш! Жа, бұлай аламыз, бұлай аламыз. Бұлай аласын. Әзіл, әзіл, ек қалсыстыр, әзіл. Чөзімінен жетпейді. Айттым ғой саған мен, басына айттым ғой. Жетпей ба? Чөзімінен жетпейді, жігіттер жағы 200 мыңнан жинаймыз. Қыздар, класстастар, жинамайсың. Болды, болды. Жігіттер 200 мыңнан жинайды. Сендер жинамайсыңдар, мен қыздарға қосыламын. Қалай қызға қосыласың сен? Сені қызсың ба не? Сен қала қаласың? Е, құдай тоқташ. Дұрыс айтып отыр. Сен бар ғой, таза алаяқ болсың. Баяғыда мектеп бітірерде бүкіс тойда да ақша бермегенсің. Бүгін тағы бермейсің, досым. Сен таза алаяқ болсың. Мен саған арнап бір ән айтайыншы. Но тәжі. Жоқ, таяқ жегенде, таяқ жемегенде, досым, мен саған арнап айтайыншы. Но 5 жылдың аяғында тәжі. Сабат, жіберші, мен әнді жіберші, класстастар билесін. Санда мен талай қойшы деймін. Бар ойым татып тұрарды сағана. Алаяқсың, алаяқ. Алдансам да мен талай жүрегім. Мен бар ойым татып тұрарды сағана. Қойдай, қойдай. Уақытымды алма бекер. Қойдай, қойдай. Жал салып ойлан, кет ойламай, ойламай. Жүрегімді сен жүрегімнен шық. Ойламай, жүрімді сен жүрегімнен шық. Я жаным қол тидім ме ойлануға. Сағат келіп тоқтамай айналуда. Әркімнің басын қатырып жүргеніңше болмай ма бір адамға байлануға. Алаяқсың, алаяқ. Алдансам да мен талаяқ. Жүрегіммен бар ойым татып тұрарды сағана. Қой давай, қой давай. Уақытымды алма бекер. Қой давай, қой давай. Жалғыз қалып ойланып кел. Ойламай, ойламай. Жүрегімді сен
ойламай жүрімді сен жүрегімнен шығар. Оралдан сары кестілмей! Сіздердің құрметтеріңізге сағынбадың ба Аян Сейіттің әні сөзіне жазылған бір-бірімізді сағынып жүрейік. Алдан Аспан театр. Шапалақ қайда оралға?
Алланың ұржаусын. Рахмет баршаңызға.